Permisi Bu, benar dengan Ibu Tri Umum 15. Saya Cek dulu ya Bu. Oh iya, di sini saya akan membantu Ibu untuk memasang oksigen ya Bu, untuk membantu pernafasan Ibu. Saya mulai dulu ya Bu. Bantu pasang-pasangannya nih ya Bu. Permisi ya Bu. Sudah nyaman kan posisinya Bu? Baik, kalau gitu saya permisi dulu ya Bu. Nanti jika Ibu butuh dan saya bisa kontak di situ. Nanti sudah saya siap ketemu saya lagi ya Bu. Terima kasih ya. Permisi Bu. Permisi Bu, Ibu masih ingat dengan saya? masih dengan Suster Intan. Iya Bu, di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan juga batuk efektif ya Bu. Saya cek dulu ya Bu. Sekarang Ibu ada di sebelah kiri ya Bu. Saya izin mengetuk-ngetuk secara pelan ya Bu. Kak, Ibu siapa? Selanjutnya Ibu bisa tengkurap dulu ya Bu. Saya bantu. Ini di bagian perut bantalnya ya, Sus? Iya betul. Saya lakukan pengetukan dulu ya Bu. Ya, Sus. Selanjutnya kita berlatih untuk batuk efektif ya Bu. Ibu bisa gigit dulu. Ini Ibu ini pegang sendiri atau saya pegangin? Pegang sendiri aja nggak apa-apa, Sus, ya. Nanti Ibu bilang 777 sambil tarik nafas ya Bu. Sus. 7. Nah sekarang Ibu latihan untuk berdahan pelan, kemudian nanti batuk ya Bu. Ya, Sus. Ya Bu. Kalau begitu bisa Ibu latih terus ya Bu supaya darahnya cepat keluar. Kalau butuh bantuan saya lagi, saya ada di ruangan atau Ibu bisa pencet tombol di samping Ibu ya Bu. Kalau begitu saya permisi dulu Bu. Terima kasih. Terima kasih kembali, Sus.